Ong'aina. Ekeene ngogotebia inche oria ase toyo togochi nere, omanyete kwanza mpangete ng'a Nyasaye aratosesenie aye tochi togocha gokora enyangi naye. Enyangi buna na enyomba otaragacha. Bono gose rende nabo emebango egochakera aa. Chorwa echikoni, omonto omonene buna aye tobwenereti kobera chikoni. Tiga aywo chindege chiria nagotebirie roche gwaito chigocha koba, nkoagacha enyomba gete aria, nkorumia enyomba mpaka abanto bakume. Inki ekio? Kang'ora egento keria twatebete. Gento ki ekio? Twagambete igoro okong'a. Inche tinyoreti kende gionsi gwantebeti. Lakini aye ogwekori, bono igo toinyoreti. Noinyorete. Tontebeti kende aye. Osoro, ndiri omoerio gwapimetwe? Napimetwe jumamosi eria yaetete, eh nde chikilo 52 tingokobuna tindi gokorarera mwensi kwanza, ngogotorera igoro igoro. Osoro manya ngogotebia nomosambe ore okagane egosori. Lakini gaki osoro manya nkoboa. Yaya koboa nagotebi ngokora ng'ora ng'ora tingoko tingokoma. Moche ninye obororo ngokoroma emioro. Eyi omanyete nimbwate rikuba na korwa mambia tindemiri. Bono ogontebia.